For over 100 years, girls have flourished at Adcote School. And why? Because we have a clear advantage. And that advantage is? Girls. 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 And our teachers understand girls. They build our confidence. Give us the opportunities to become leaders. Inspire us to engage with the world around us. Encourage us to achieve and celebrate our achievements. Instill resilience so we can be strong in face of anything. In every area. Or learning experience. We are given the opportunity to be the very best we can be. Adcote School, Senior School of the Year. สวัสดีครับผู้ปกครองแล้วก็น้องๆทุกคนนะครับก็ก่อนอื่นนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมกันในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้เรามีโอกาสพิเศษนะครับในการที่จะได้มาพูดคุยกับทางโรงเรียน Adcote School for Girls นะครับซึ่งเป็นโรงเรียนหญิงล้วนที่เด็กไทยค่อนข้างนิยมในช่วง 5-6 ปีที่ผ่านมานะครับโดยในวันนี้เราได้รับเกียรติจากทาง Head Mistress เลยนะก็คือคุณเดียนบราวน์นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะแนะนำให้รู้จักนะครับแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งก็คือพี่ดาวนะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่เป็น Regional Admission ประจำที่อยู่ประจำประเทศไทยด้วยนะครับก็เป็นสาเหตุว่าทำไมAdcote ในประเทศไทยถึงเป็นที่รู้จักนะครับโอเค Good morning Dian how are you today Good morning I'm very well indeed thank you very much Thank you so much for your joining today and thank you so much for your time because it's going to be really useful for the potential girls and the parents to learn more about the school from the head mistress directly. Okay. Okay. พี่ดาวสวัสดีครับ สวัสดีค่ะครับพี่ดาวขอบคุณมากที่มาร่วมในวันนี้ด้วยกันเนาะแล้วเดี๋ยวยังไงตอนท้ายอาจจะรบกวนพี่ดาวช่วยบอกผู้ปกครองแล้วก็น้องๆหน่อยว่าทาง Adcote มีทุนอะไรบ้างให้กับเด็กไทยนะครับได้เลยค่ะยินดีค่ะโอเคขอบคุณสำหรับวันนี้ด้วยนะคะเช่นกันครับพี่ครับพี่อัน may I ask you to start your introducing yourself a little bit and then you can start the presentation please Absolutely I'll be delighted well good morning everyone my name is Diane Brown and I'm head mistress at Adcote School in the UK we're in an area called Shropshire we're about an hour from Manchester Airport, we're about an hour from Birmingham Airport, so communications are very good for us. We're an excellent school, and I'm going to be saying a little bit more about that in my presentation. As far as I'm concerned, I've been head teacher of Adcote School for 6.5 years now. I've got a lot of experience in leadership, especially in all-girls schools, and I'd like to share my views on that with you later in my presentation. So, on that point, let me share my presentation. Yes, please. ในตอนนี้ผมขออนุญาตอธิบายนิดนึงนะครับระหว่างทางเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้คุณดีแอนนะครับก็พรีเซนต์เป็นภาษาอังกฤษเนาะสัก 2-3 สไลด์ผมอาจจะสรุปให้ฟังสักทีนึงสำหรับผู้ปกครองที่อาจจะไม่ได้ค่อยถนัดภาษาอังกฤษมากนักนะครับเพื่อที่จะได้ข้อมูลกันครบถ้วนสมบูรณ์นะครับWell, as I say, I'm delighted to begin this presentation of my school. Here is a view of the school from up the drive, and I am speaking to you from this window on the right-hand side of your screen. That is my office, so I have a pretty good view. So, Adcote School. Now, so we're an inspiring all-girls non-selective school.We've got small class sizes and a really warm and friendly environment. There you can see some of our girls. It is an absolutely wonderful place for girls to gain an education. Jan, may I ask just a little bit because you mentioned about the non-selective school, right? Yes. In the UK, there is selective and non-selective. Some parents may understand, oh, non-selective, do you mean that you accept every girls to go to your school? Is that correct? Yes, absolutely. The thing about selection at year 11 is it doesn't give all children a chance. And one of the things that I've been very,
devoted to in my career is equal opportunity for all girls, including those who might develop a little bit later. One of the analogies I use is when you put a bowl of popcorn in the microwave, even though all the kernels are in the same bowl and subjected to the same heat, they don't all pop at the same time, and some will pop quite late on. And that's what a non-selective school does. It caters for all students, and that matters to me an awful lot. But it means that the girls have to have the right attitude towards learning at the school, right? If they are lazy or they don't want to study, maybe the school is not the right school for them. No. Is that correct? No. Yep. I mean, Gotcha. we do work together very, very closely with girls, but everything that we do is based on securing outstanding results, and you will see that in a moment, but through developing their character and working very, very closely with them. Thank you, Diane. Okay. Back to you. So, I've just said to you what a lovely school it is. I'm always very keen to point out that you don't need to take my word for it. We are a multi-award-winning school at a national level, something we are very, very proud of. So we were ISA Senior School of the Year in 2020. That's in the whole of the UK, Senior School of the Year. So we're very, very proud of that. We were also winners for academic excellence and innovation with the ISA in our prep school. So both our senior girls and our prep girls are served by excellence. We were also a finalist in Independent Girls School of the Year in 2019. We were also a finalist in the TES Independent School Awards. And when we were inspected, we were rated as excellent. So lots of different people have come in and independently judged us to be an outstanding school. So you don't need to just take my word for it. And here are the certificates that we received in order to corroborate that. Now I want to talk about the fact that we are proud to be an all-girls school. And I know that for some parents, all girls seems to be perhaps a little unusual. And I know that sometimes parents will think, all girls, but that's not a reflection of the real world, is it? And I say to those parents, no school is a reflection of the real world. It is the world of the child and the teenager. Now, I'd like to explain to you a little bit about why all girls schools work. Now, I'm first of all going to say straight away, I didn't go to an all-girls school, I went to a mixed school. And I happened to get a job in an all-girls school quite early on in my career. When I saw the difference that a gendered education made to young women, my educational philosophy was changed forever. All girls education works for girls. Now let me try and explain a little bit about that. Now, statistics show that girls do better academically in an all-girls environment because we specialise in girls. So not only do they develop better in terms of their personal development, but they also end up with better examination results. Absolutely everything we do is geared towards girls. Now, one of the things that's been a really interesting thing over my career is that in the UK, we have really developed what we call the science of teaching. In other words, investigating how children learn and then exploiting that knowledge to their advantage. Now, one of the things that the science of teaching has proved is that boys and girls learn differently. When I say this, and when I give more detail as I'm about to do, parents who have both a son and a daughter absolutely recognise the truth of what I'm about to say. I would say, as an all-girls school, we're not anti-boys, my goodness me, I have two sons, I love them dearly.
And I know that what I'm about to say is something that I have seen reflected in my own children. Boys and girls learn differently. Now, boys are very competitive in the way that they learn. When they cover their lessons, it's all speed and distance. They want to know how far they can go in the lesson. They bounce along the top of the lesson content, wanting to cover as much material as possible, very enthusiastically and very endearingly. But girls are different. Girls are more collegiate in the way that they learn, and they like deep dive learning. They like to explore, they like to ask questions, and they like to understand before they move on. Now, on top of this, again, we all recognise the truth. Not only do they learn differently, but they mature differently. If you take a group of Year 9 students, the boys are significantly younger than the girls, and therefore the girls can handle much more mature content. So you can stretch them at a crucial age in a way that boys aren't quite ready to be stretched. And that absolutely builds girls' confidence and makes them and motivates them. Now, the other thing in an all-girls school, I know it sounds obvious, but everybody understands what it is to be a girl. Everybody understands physical development, emotional development. They will understand the challenges that are specific to girls, and not only that, but they understand the challenges that women particularly will face in their future lives once they have left school. As a result of that, we empower young women. We give them strategies to cope with these challenges and overcome difficult decisions and indeed any adversity that they might face in their future careers. The key is that the skills that we teach are transferable. It's not just that they will use the skills when they're at school and then when they go out into the wide world, they haven't got the skills that they need. On the contrary, the skills that we teach are transferable to empower them for their future. And as I've said, statistics show that actually girls do get better results by studying in an all-girls environment. That's not my opinion, that is statistically proved. Yeah, and before you move on, may I ask to summarize in Thai first? Otherwise, I cannot remember. But one thing, Dian, actually, I'm just curious, because one thing that we can see nowadays in the UK, more and more girls' schools still exist, while the boys' school keep changing to be co-ed more and more. Is that correct? So this emphasizes your statement that the girls' school do have the efficiency and still can support the real world nowadays still. Why what do you think about boys' school? May I ask? So I'm going to say something quite interesting, which is that I taught at an all-girls school, as I said. Next door to the all-girls school was the all-boys school, and so I sent my sons there. Of course I did. It was a school that I knew. I must say all boys does not work so well. If I had my time again, I wouldn't send my sons to an all-boys school. The thing is that girls do bring very special qualities to the aspects of learning. So in an all-girls school, then obviously all those aspects of excellent learning are present all day, every day. Thank you, Dian. Alright, let me summarize a little bit then. สำหรับโรงเรียน Adcote นะครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตสรุปสั้นๆเนาะอาจจะไม่ได้ทั้งหมดที่คุณเดียนพูดมานะครับโรงเรียน Adcote School for Girls เนี่ยเป็น non-selective school นะครับคำว่า ในโรงเรียนที่อังกฤษเนี่ยจะมี non-selective กับ selective นะครับ selective ก็คือจะคัดเด็กที่ค่อนข้างเก่งนะครับแล้วก็มีความสามารถเพียงพอนะครับที่จะเข้าเรียนในโรงเรียนนั้นๆซึ่งอาจจะเป็นโรงเรียนที่มี top rank นะครับในขณะที่ Adcote เนี่ยก็ถามว่าคัดเด็กไหมก็คัดเด็กในระดับหนึ่งนะครับแต่เขามองว่าเขาเป็นการเปิดโอกาสให้เด็กทุกๆคนในการแสดงความสามารถถ้า
ถ้าเด็กทุกคนซึ่งมีความแตกต่างกันนะครับเด็กผู้หญิงแต่ละคนมีความแตกต่างกันแต่เขาก็จะพร้อมที่จะให้โอกาสถ้าเด็กอยากที่จะเข้าไปเรียนรู้นะครับเขายกตัวอย่างเหมือนป๊อปคอร์นนะป๊อปคอร์นมันก็เวลาเข้าไมโครเวฟเนี่ยมันจะเปาะไม่ต่างไม่พร้อมกันถึงจะเป็นป๊อปคอร์นเหมือนกันแต่สุดท้ายมันก็ต้องเปาะอยู่หมายถึงว่าแตกออกมาอยู่ดีนะครับเงินเขายกตัวอย่างว่าเด็กแต่ละคนอาจจะมีความพร้อมที่แตกต่างกันหรือ turning point อาจจะประสบพร้อมในการประสบความสำเร็จหรือเจอตัวตนที่ในเวลาที่แตกต่างกันแต่เขาพร้อมที่จะให้เด็กเหล่านี้เข้าไปเรียนรู้แล้วก็พร้อมที่จะพัฒนาเด็กเหล่านี้นะครับสำหรับโรงเรียนนะครับได้รับรางวัลต่างๆมากมายนะทั้งในระดับนานาชาติด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่เขาแสดงให้เห็นนะครับก็ถือว่าโรงเรียนเป็นโรงเรียนที่มีความพร้อมแล้วก็มีมาตรฐานนะครับที่สำคัญก็มีเด็กไทยที่ไปเรียนที่โรงเรียนนี้มาตลอดหลายปีที่ผ่านมานะครับทีนี้คุณดีแอนได้พูดถึงว่าทำไมถึงจะต้องเป็น Girls School ในปัจจุบันนะเพราะว่าจริงๆผู้ปกครองมักจะมีคำถามบ่อยๆนะผมก็มีคุยกับคุณดีแอนมาก่อนหน้านี้ว่าคุณดีแอนช่วยพูดถึง Girls School หน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าผู้ปกครองที่กำลังจะส่งบุตรหลานจากโรงเรียนบางคนส่งหญิงล้วนไปหรือเด็กบางคนอยู่สหะอยู่แล้วแต่บางคนก็อยากจะส่งไป Girls School อย่างเงี้ยมันเป็นยังไงซึ่งจริงๆแล้วได้คำตอบมาค่อนข้างคล้ายกับหลายๆโรงเรียนที่ผมเคยคุยมานะครับในปัจจุบันเนี่ย Girls School ยังมีอยู่เยอะนะโรงเรียนหญิงล้วนยังคงมีอยู่เยอะนะผมมีถามเขาว่าแล้ว Boy School เนี่ยมันเหลือแค่นิดเดียวเนาะมันเพื่อเป็นการตอกย้ำความสเตทเมนต์ที่เขาได้พูดมาว่าGirls School เนี่ยถือว่ายังมีประสิทธิภาพอยู่โดยเขาได้พูดถึงนะครับในส่วนของ Science of Teaching ก็คือวิทยาศาสตร์การสอนนะครับว่าการสอนเด็กผู้หญิงเนี่ยกับเด็กผู้ชายจริงๆแล้วเด็กมีการเรียนรู้ที่แตกต่างกันนั่นคือข้อที่1 maturity ของเด็กก็มีพัฒนาการที่แตกต่างกันด้วยอายุที่เท่ากันนั่นคือข้อที่2นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยบอกว่าในส่วนของ Girls School เนี่ยเด็กที่อยู่ในโรงเรียนหญิงล้วนเนี่ยสามารถแสดงผลนะครับมีประสิทธิผลได้ดีกว่านะครับเมื่อเทียบกับอาจจะการไปเรียนโรงเรียนที่เป็น 𝐀𝐝 School นะครับเนื่องจากวิธีการเรียนการสอนที่โฟกัสกับเด็กผู้หญิงโดยเฉพาะเนี่ยมันทำให้เด็กมีประสิทธิภาพมากขึ้นในการเรียนรู้นะครับก็คร่าวๆประมาณนี้ก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคุณเดียนจะพูดอะไรต่อนะครับเดียน back to you Lovely, thank you. I've used the word empower already, but that absolutely is the very core of what we do. We empower young women. One of the things that we do, there we are, there are some of our empowered young women, aren't they? Fine young women. Very proud of them. We enable success. Just coming back to the instilling transferable skills in our young women. One of the things that is characteristic of women is that they tend to be less competitive than boys. They tend to put themselves forward far less. They worry about everyone else. In an all-girls environment, they learn to lead. They learn how to have the right sort of confidence. And that gives them greater belief in themselves for when they leave school. One of the things that I always think is a very powerful example of how an all-girls school works is that, like most schools, we have a prefect team. And they are a wonderful group of young people, and they come up with all sorts of amazing initiatives as far as the school is concerned. We have a head girl. We have a deputy head girl. We have no head boy. The head girl leads, and she has her team around her. So there is real empowerment there, and obviously that instills real confidence. And I believe very strongly that these are powerful reasons for parents to choose an all-girls education for their daughter. Their daughter will retire maybe in, 2072? They have got to be equipped with the skills and personality to meet all the changes that will happen in the world up until 2072. And an all-girls basis absolutely delivers that need. Okay, do you need to translate, or shall I move on? Please, move on, please. Okay. So
So that's one thing, but how are we different from other schools? We're not the only all-girls school in the country. How exactly do we produce these outstanding young women? There's one. And here's another thing, how do we secure the very best examination results? Look, I'm sure you can't read that, but if I show you right at the top, there is Adcote School, at the top of the league table for value added. Exactly how do we do it? Well, let me tell you. It's through this, our Clear Learning Programme. Now, this is a unique and award-winning character building programme. It builds confidence, leadership, engagement, achievement, and resilience, hence the mnemonic. Now, I'm going to take you through those components in a moment, but let me just tell you a little bit about our reasoning, our rationale behind introducing this pioneering character building programme. So, in my time, I have taught many clever girls who have got amazing examination results. Would I employ them? Not necessarily. Not necessarily, because they don't have the right character in order to succeed in the wider environment. For me, when I was at school, I was quite shy. I would have benefited from someone building my confidence a little more, somebody building my resilience a little bit more. And also, obviously, as a leader myself, different types of leadership, because there are different types of leadership, are very important and can be taught. So we thought that a character building programme would empower girls with transferable skills. And the other thing is, of course, that taking exams relies on success, relies on your personality, and these core skills feed into examination success. So that's where our Clear Learning programme came from. Everything we do in school build those core learning values, whether that's the orchestra or sports or our drama productions and our challenge days, which I'll tell you about in a moment. Even in our lessons, everything relates to the Clear Learning programme. So let me take you through. So the first one, confidence. There we are. There's some very confident young ladies. Confident, not arrogant, the right sort of confidence. Taking part in a school production. The girl in the middle, who's playing Peter Pan in that particular performance, came to us as an extremely shy, very diffident young woman. At the end of the performance, which was excellent, I have to say, her mother said to me, "I can't believe I've just seen that. I just can't believe that I've seen my daughter take the lead in such an outstanding performance." And that's what we do. We take young women and we build their confidence. Now, how do we do it? Well, one of the reasons is, of course, we've got very small classes. We know the girls really well. We can anticipate when they're feeling unhappy, we can anticipate when they need extra support, and so on. And they have a strong relationship with their teachers too, because of the small class sizes. We have a very warm, friendly environment. The atmosphere is often described to me as being like part of a large family. And parents who live abroad find that is particularly welcome, especially as we consider that the parents are part of that family atmosphere, and we keep in very close contact with parents, informing them of daughter's progress, and if there's anything that we feel they should know about the daughter, we will let them know. We're very inclusive. As I said, we're a non-selective school. We think that everyone deserves an equal opportunity. We're incredibly supportive. There is not a single member of staff in this school who would not stop everything that they're doing in order to talk to a young
person and support them, whatever their worry might be. Everyone is listened to. Everyone is encouraged. We like to say that we achieve excellence through care. We care about our students very much indeed. Nobody is allowed to just get on with it. Everybody is fabulously supported. Shall I go on to my next slide, or would you like to translate? I'll translate first then, Thank you. before having so much more information. Okay. สำหรับคุณเดียนนะครับได้พูดถึงเกี่ยวกับ core value นะครับก็คือ core teaching method ของทางโรงเรียน Adcote School for Girls นะครับซึ่งประกอบไปด้วย5ส่วนนะครับเขาใช้คำว่า clear learning นะครับมันก็จะประกอบไปด้วย confidence leadership engagement achievement แล้วก็ resilience นะครับในส่วนแรกเนี่ยที่ทางคุณเดียนได้พูดถึงนะครับก็คือจะเป็นส่วนของ confidence นะครับซึ่งจริงๆแล้วจากสิ่งที่พูดมานะครับก็ confidence เนี่ยมันจะสามารถสร้างได้นะครับจากหลายๆองค์ประกอบไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวโรงเรียนเองตัวผู้ปกครองเองนะครับอย่างน้องที่เป็นปีเตอร์แพนตะกี้นี้เนาะก็เข้ามาโรงเรียนแล้วก็มีความขี้อายเนาะแต่หลังจากที่ผ่านกระบวนการต่างๆที่เรียนรู้จากในโรงเรียนก็สามารถที่จะขึ้นมาเป็นนักแสดงได้นะครับผู้ปกครองก็ของน้องเองก็ยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เลยว่ามันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้ว confidence เนี่ยมันสามารถได้สร้างได้นะครับจาก environment ของโรงเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่โรงเรียนเนี่ยขนาดไม่ใหญ่มากทุกคนรู้จักกันหมดนะครับจริงๆถ้าพูดง่ายๆนะ confidence ก็จะสร้างจากการได้รับการ support จากทางโรงเรียนนั่นแหละแล้วก็จากผู้ปกครองด้วยนะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญที่จะทำให้เด็กเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับซึ่งโรงเรียนของ Adcote School for Girls ก็เป็นหนึ่งในโรงเรียนที่เน้นย้ำตรงนี้นะครับแล้วก็นี่คือสาเหตุว่าทำไมเขาสามารถรับเด็กได้ทุกรูปแบบเนาะถ้าเด็กมี attitude ในการเรียนที่ถูกต้องแล้วก็เพื่อที่ไปเพิ่ม value added ให้กับเด็กทุกคนนะครับว่ามีพัฒนาการเติบโตทั้งเรื่องของวิชาการแล้วก็ทั้งเรื่องของ skills นะครับซึ่ง skills ของ Adcote School for Girls เนี่ยจะทำการเรียนการสอนนะนอกเหนือจากวิชาการแล้วเนี่ยทางด้านทักษะเนี่ยเขาจะพยายามสอนทักษะที่มีความจำเป็นต่อโลกอนาคตนะครับที่เด็กเมื่อจบไปแล้วเนี่ยจะสามารถนำทักษะเหล่านี้เขาใช้คำว่า transferable นะครับคือนำสามารถไปใช้ได้ต่อเมื่อน้องเขาโตขึ้นนะครับOkay, Deanne, next please. Lovely, thank you. Leadership obviously matters to me very much as a leader myself. We do a lot of work-based learning or work-related learning because obviously the young people in our care will leave school. Of course they will. They will take their A levels and they will go off to university and then they will go into the world of employment. And I was very keen that the young women in our care understood that leadership came in many forms. Often there is a misunderstanding that leadership is just telling people what to do. And of course, sometimes leadership is telling people what to do, but sometimes it's about listening and about empowering others and enabling them to follow their ideas through. So I wanted girls to understand that leadership came in many forms, and we've given them lots of opportunities to have leadership experience. Now, one of the things that we make sure that we do is that we do leadership right from our youngest students to our oldest, but of course it's age appropriate. So for our older girls, we follow the Chartered Management Institute's Level 2 Award in Leadership and Management. This is a qualification that often people in employment will study for. Well, our girls get it in the sixth form, and that just sets them apart a little bit from students who are going to university and then going into the world of employment. They already have their qualification in leadership and management. It's proved to be an extremely popular qualification with our sixth formers. We also do Duke of Edinburgh Award, up to gold obviously, because that provides many leadership opportunities, but we also do the combined cadets courses. Because again, that gives good leadership opportunities. We also have our own leadership program called Wayfarers. This is an outdoor program which presents lots of problem-solving opportunities. And again, lots of experience of team building, lots of experiences of overcoming difficulty and displaying leadership in doing so. Now, the other thing that we do as part of leadership
is that we have challenge days. Now what happens on a challenge day is we collapse our timetable, all girls take part on it, and it's a whole day event, and activities are designed which are going to take girls out of their comfort zone. So they have to build their confidence, they have to show resilience, and of course they have to show leadership. Here are some examples of activities that we have done as part of our challenge days. Now you will see in the bottom right hand corner we use the armed forces quite a lot. So we've had challenge days that have been run by the army, we've had challenge days run by the RAF where we had a flight simulator in. We've also run challenge days where the girls have experienced real life problems, such as what to do if you're involved in a road accident. So the challenge days are something that the girls look forward to very much. They get quite nervous about them because they know that they're going to be challenging as you would expect. But oh my word, they really do benefit from them. I'll say a little bit more about that in a little while. Would you like to translate or shall I move on? Yes please, just quick one. สำหรับคาแรคเตอร์ตัวต่อไปนะครับก็คือในส่วนของ leadership นะซึ่งเขาทางคุณแดนเนี่ยซึ่งเป็น head mistress เนี่ยเน้นย้ำมากๆนะครับนอกเหนือจากความมั่นใจแล้วนะครับซึ่ง leadership เนี่ยมันไม่ใช่เป็นเขาบอกว่ามันไม่ใช่เป็นแค่การสั่งคนนะคือการสั่งมีอำนาจอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในนั้นแหละใช่เป็น leadership แต่ว่าการ leadership ที่ดีมันก็จะต้องเป็นการเรียนรู้ที่จะฟังนะครับแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นด้วยเป็น power พลังงานให้กับคนอื่นด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เขาก็สอนแล้วก็มีการจัดกิจกรรมมีบทเรียนต่างๆที่ทำให้เด็กๆเนี่ยได้พัฒนาในส่วนของทักษะทางด้าน leadership นะครับไม่ว่าจะเป็น Duke of Edinburgh รวมถึง Cadet Force คล้ายๆรอดอบ้านเรานะครับแล้วก็มีกิจกรรมของตัวเองที่เรียกว่า Wayfarers ซึ่งวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อให้เด็กเนี่ยออกมาจาก comfort zone ของตัวเองนะครับโดยเป็นกิจกรรมพวกเป็น team building รวมถึงเป็นการ solving problems ก็คือการแก้ไขปัญหาเฉพาะในส่วนของทักษะตรงนี้นะครับโอเค Ian please thank you. So the other thing that we address is engagement. You know, when students make an application for university or they make an application for a job, then they will be in competition with other students, all of whom have got the same qualifications as they have. So one of the things that we teach in engagement is how to stand out. So not just rely on your excellent qualifications. And one of the things that we encourage, obviously we have a focus on learning. Of course we have a focus on learning, but also we have a focus on the community. Now this isn't just the school community, this is the wider community locally to us, but also focus on world events, understanding the world around you. We also encourage, obviously, engaging with each other. We have no mobile phones here during the day. The girls are allowed them, the boarding girls are allowed them in the evenings, but during the day the girls are focusing on their learning, interacting with each other and learning about the world, but not through the medium of social media. Now the other thing is, obviously, engagement includes engaging with new activities, things that they wouldn't necessarily have thought about having a go at or necessarily would have the opportunity to do. You know, for a small school, our enrichment program is outstanding, and across the year we offer over 60 activities. Many girls have got involved in an activity in school, and it's just inspired them, and they have taken that activity beyond the school. So for example, we've had some girls who first experienced fencing in school who have now gone on to compete at a regional level as far as fencing is concerned. So that's really nice for us. Okay. So achievement, well, I've said about character building, and I've said about setting yourself aside from the rest of the crowd, but we never say to them,
that your exam results don't matter. Absolutely, your exam results matter. And so we teach them well. Our academic results are outstanding. We're ranked in the Sunday Telegraph top 10 of non-selective small schools nationally. The other thing is that we are, as I say, a top value-added school. That means that girls do better as a result of our teaching when measured against national benchmarking data. Look at our results. So last year at A level, 73.5% of our results were A-star Ed, and 91.8% of our results were A-star to B. And the story at when they've left, obviously 100% of our candidates access their first or second choice university, including Oxford. That means that as I'm speaking to you now, all of our students who left last year are at this moment studying in a university of their dream, the subject that they wanted to study. And we're kind of proud of that because it makes a difference to lives. That matters to us. 92% access their first choice. GCSE, very similar picture. 46% of our grades were the old A-star, now called level 8 to 9. And indeed, 67% were the old A-star to A, levels 9 to 7. Thank you, Diane. May I summarize a little bit here? Of course you can. สำหรับสิ่งต่อไปนะครับที่คุณแดนได้พูดถึงก็คือเรื่องของ engagement นะครับก็คือคล้ายๆกับเป็น commitment นะว่าจะต้องเป็นสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง commitment ต่อการเรียนนะครับต่อ community หรือต่อผู้อื่นว่าง่ายๆนะครับแล้วก็ต่อสถานการณ์ของโลกปัจจุบันนะครับจะต้องรู้ทันนะสิ่งต่างๆ3สิ่งนี้คือสิ่งที่ทางโรงเรียนเนี่ยอยากที่จะให้เด็กๆเนี่ยมี engagement กับตรงนี้นะครับแล้ว engagement อย่างหนึ่งที่เด็กไทยอาจจะไม่อยากฟังแต่ว่าโรงเรียนอยากให้มีก็คือการไม่มีมือถือนะใช้มือถือน้อยหน่อยนะเพื่อที่ว่าเด็กๆจะได้มี engagement กับคนที่อยู่รอบข้างมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเขาอาจจะมีการจำกัดการใช้มือถือบ้างนะแต่ก็เป็นทุกโรงเรียนแหละจริงๆในส่วนของตรงนี้นะครับโอเคต่อมานะครับที่คุณเดียนพูดถึงก็คือเรื่องของ achievement ก็คือสิ่งที่ในส่วนของ academic result ของทางโรงเรียนนะครับซึ่งโรงเรียนเนี่ยได้รับการจัดอันดับให้เป็น1ใน top 10 นะครับเป็น non-selective small school นะครับให้มีผลระดับเนี่ยดีที่สุดเลยนะครับโดยที่ในส่วนของ A level เนี่ย A star to A เนี่ย 73.5% ถือว่าสูงมากนะครับแล้วก็ A star to B เนี่ยประมาณ 91% นะครับแล้วก็นักเรียน 100% เลยนะสามารถที่จะเข้าต่อมหาวิทยาลัยที่เป็น first กับ second choice ของตัวเองได้รวมถึงมหาวิทยาลัย Oxford ด้วยนะครับแล้วก็ต่อมาในส่วนของGCSE ในระดับเด็กเล็กหน่อยนะครับก็A star to A นะครับประมาณ 67% ซึ่งถือว่าเป็นอันดับที่มีคะแนนที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับ Okay, next please. Yeah. Now, of course, the thing about achievement is it's not just examination results. Winning. We absolutely love winning in many, many competitions. Now, one of the things that we say there is that girls learn many lessons from winning. They learn about the thrill, they learn about motivation, they learn about the need to prepare, practice, they need the right mindset. Girls learn an awful lot from winning, and there we are, enabling girls to win. This is the athletics on the right of the screen is a national competition again, you know, and on the left, another national competition. But of course, you also learn from winning that you don't always win. And from that, you learn about resilience. And we teach our girls about resilience. Because if we tell our students that life is going to be very straightforward, they're never going to encounter any difficulties, we're not doing them any favours. Life has bumps in the road. It's what you do when you hit a bump. So we tell them how to overcome doubts and fears, and the phrase that we use with them is we teach how to bounce, not to break, when a problem comes along.
Now, you know, for students where they do have some difficulties, some challenges, we've got a student services department to support students whatever their needs are, whether they have language access needs or whether they have learning support needs or indeed mental health needs. We have a department that is focused solely on addressing those needs so that the girls are particularly well supported. On top of that, all girls have a personal tutor who meets with the girls regularly and assesses their academic progress, but also their personal well-being and their personal progress, especially against the clear learning values. We have a nurse on site. We also have a counsellor on site for girls who would like to speak through any worries that they might have. We also have a chaplain on site, and the girls often like to go and speak to her if they have any worries. You want to translate or shall I go on? You can move on. Okay, lovely. Thank you. So that's the elements of our Clear Learning programme. Obviously, I'm going to show you the results. Look at that. So here are some of our young women, all confident. This was one of our challenge days. We worked with the RAF, who sent in women pilots who showed the girls how the helicopter worked and talked to them a little bit about their own experiences of being in the RAF. The girls absolutely loved it, and as I said, this is just one example of an activity on our Clear Learning days. So no, we produce outstanding young women. So it's whole child education at its best. Fantastic, fantastic young women who anybody would be proud to have as part of their university, or certainly as part of their employment. And of course we take that right through to the sixth form. There's our head girl giving her head girl speech last year. Yeah, may I talk a little bit before you move on to the boarding house? Diane, may I ask one quick question? How many students in total, and how much is the minimum age that you can accept the girls to your school for international students? Absolutely. So we are 200 students in total. So the school caters for students from year 3 up, that's their age 7. For boarding, we tend to say that they should be a little older than 7, but we have got students who come into boarding in year 6, which means that they're about 9 or 10. So it means that for 1 year group, for example, in year 9 or 10 or 11, roughly how many students per 1 year group? That depends. We tend to have more in the GCSE years, so about 5 maybe. The younger year groups, they tend to be individual students, though we have got 2 in 1 year group at the moment. Of course, it's great for them to come and brush up their English and learn idiomatic English before they start their GCSE studies. Yeah, thank you. And actually, I'm asking how many students in total per 1 year group, roughly? So at the moment we have 5 in year 10, and we have 2 in year 8 and 1 in year 7. 5 international or 5 Thai or 5 in total, 5 including British? Right, okay, I'm so sorry. Right, so rather than say specific numbers, of the 200 students, about 75-80% are domestic students. The rest are international students, but they're from a range of nationalities. And for example, like year 9, how many total students have you got? So in year 9 at the moment, we have 20 students. Okay. Gotcha. Okay. All right, let me summarize a little bit then.
ก่อนหน้านี้นะครับผมได้ถามทางคุณเดียนะครับเกี่ยวกับ population ของโรงเรียนนะครับทั้งโรงเรียนเนี่ยจะมีเด็กตั้งแต่ประมาณ year 3นะครับก็คือประมาณ7ขวบขึ้นไปนะครับทั้งโรงเรียนเนี่ยมีจนถึง year 13เลยก็จะมีเด็กแค่ประมาณ200คนเท่านั้นก็จะเป็นโรงเรียนไซส์ไม่ใหญ่ครับแต่ว่าการดูแลอย่างที่บอกเนี่ยการที่ไซส์ไม่ใหญ่เนี่ยก็ทำให้โรงเรียนแทบจะรู้จักเด็กทุกคนแล้วก็การพัฒนาการของเด็กเนี่ยเขาจะรู้หมดนะครับแล้วก็ทำให้มีการ support ได้เต็มที่เลยนะครับแล้วก็สำหรับเด็กนักเรียนต่างชาตินะที่จะสามารถเข้าไปเรียนใน boarding ก็อาจจะเริ่มต้นประมาณ10 ขวบนะครับประมาณ year 7นะแล้วก็ส่วนใหญ่นักเรียนนะครับ 75% เนี่ยจะเป็นนักเรียนอังกฤษนะครับแล้วก็อีก 25% เป็นนักเรียนต่างชาตินะครับโดยในรุ่นหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่า one year group นะในรุ่นหนึ่งเนี่ยอย่าง year 9เนี่ยเด็กทั้งหมดเนี่ยก็จะมีประมาณ20คนนะครับโดยประมาณแต่ว่าในแต่ละชั้นปีก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับนอกจากนั้นเนี่ยทางคุณเดียได้พูดถึงส่วนอื่นๆก่อนหน้านี้นะครับก็คือพูดในส่วนของ achievement เนี่ยมันไม่ใช่เป็นแค่การเรียนนะแต่เป็นผลของความสำเร็จทางด้านการทำกิจกรรมการเล่นกีฬาอะไรต่างๆเหล่านี้เขาก็มองว่ามันเป็นความสำเร็จเหมือนกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นสกิลที่สำคัญที่ทางโรงเรียนพยายามที่จะสอนเด็กนักเรียนก็คือเรื่องของ resilience นะครับแปลเป็นภาษาไทยก็คือการเอาชนะต่ออุปสรรคต่างๆแล้วก็ไม่ยอมแพ้นะฮะก็จริงๆแล้วเขาก็จะมีการสอนได้คีย์เวิร์ดมาคำก็คือ bonds but not break เนาะก็คือพยายามที่จะอาจจะตอบโต้กลับไปแต่ว่าไม่ให้มันถึงกับขนาดแตกหักอะไรเงี้ยซึ่งเป็นการสอนนักเรียนให้รู้จักflexible นะครับการเอาตัวรอดการชนะอุปสรรคต่างๆเหล่านี้ได้นะครับแล้วก็การซัพพอร์ตที่ดีของทางโรงเรียนที่จะทำให้เด็กมีสกิลทางด้านตรงนี้เนี่ยก็คือไม่ว่าจะเป็นเขาจะมีที่ปรึกษาหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นติวเตอร์ไม่ว่าจะเป็นคัลเลอร์ชัพเลนก็คือคนที่ดูแลนักเรียนที่หอพักอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นน้องๆเนี่ยไปอยู่ที่นู่นเนี่ยจะมีคนที่ให้คำปรึกษาได้ในหลากหลายหน้าที่นะครับตามแต่หน้าที่ของแต่ละคนแต่บอกได้เลยว่ามีการดูแลที่ใกล้ชิดแล้วก็เพื่อพัฒนาเด็กเต็มประสิทธิภาพอย่างแน่นอนนะครับโอเค next please Diane Lovely. Okay. So, and what about the fact that we're a boarding school? We've got a lovely, lovely boarding environment. Now, if the students are a little younger, we encourage them to share a room. If they're in the sixth form, again, they share a room, but it's only 2 people. We don't really like girls having single rooms from the point of view that it can be a very lonely experience if you do that. But we do listen to all students, and if they absolutely insist on a single room, then obviously we accommodate that. The boarding environment, we do many extracurricular activities and trips for the boarders. Here are a few examples of the activities that we do. Most popular ones include Chester Zoo, the Harry Potter Studios trip, they just adore. And in fact, that's really well supported as far as the staff are concerned. They like to go on those trips too. Yeah, may I ask one thing? Normally for your school, do you have the class on Saturday as well? And what the kids are going to do during Saturday or Sunday? Yeah. So we don't have Saturday morning school. We have a program of activities which are a combination between things that we know that girls are going to enjoy, just going to Alton Towers, a theme park, for example. But then we also have activities such as extra tuition or they can do some tests or whatever. So it is a combination throughout Saturday and Sunday, and we usually try and make sure that there is a mix of activities for the boarders who are here over the weekend, so that they get fresh air and do take a break from their studies, but also do their studies. Thank you. One of the most popular activities that we've got in our school is horse riding. They absolutely love it. Here is Fleur riding her horse in competition. Fleur rides nationally. As I said, several compete at a national level. Here is a girl called Hattie with all her rosettes, another national winner. Horse riding is a particularly popular event. Do you want to say about that before I go on to talking about scholarships, or would you like to go just straight on? Before, let me summarize in Thai first, because scholarship is what
what the kids would like to know I think so we like to keep it first thank you สำหรับช่วงถัดมานะครับคุณเดียได้พูดถึงเกี่ยวกับ boarding house นะครับซึ่งที่โรงเรียนเนี่ยก็จะมี boarding house ซึ่งแบ่งห้องเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะเป็นห้องแชร์นะครับเพราะว่าเขาไม่อยากให้น้องอยู่คนเดียวเพราะว่าส่วนใหญ่ก็อาจจะเหงาอะไรเงี้ยแต่ว่าเมื่อโตขึ้นเนี่ยสมมุติเมื่ออายุ16 ปีขึ้นไปนะครับหรืออยู่ sixth form แล้วเนี่ยเยียร์12 13เนี่ยน้องก็จะอยู่กัน2คนนะก็จะมี roommate แต่ถ้าเยียร์เด็กหน่อยนะครับก็อาจจะอยู่กันประมาณ 2-4 คน 5 คนเนี่ยประมาณเนี้ยเพื่อที่ว่าเด็กๆจะได้รู้จักกันนะครับเพราะว่าโรงเรียนค่อนข้างเล็กอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในโรงเรียนก็จะรู้จักกันเกือบหมดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในวันเสาร์เนี่ยบางโรงเรียนนะครับโรงเรียนอื่นๆอาจจะมีการเรียนในวันเสาร์ตอนเช้านะครับแต่สำหรับของโรงเรียน Adcote เนี่ยเขาอยากที่จะให้เด็กเนี่ยมีการบาลานซ์ที่ดีนะครับเพราะว่าเขาเรียนมา5 วันแล้วเนาะเพราะฉะนั้นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะครับซึ่งกิจกรรมก็จะมีเป็นมิกซ์หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นทริปต่างๆการทำพวก leadership อะไรต่างๆเหล่านี้รวมถึงการอาจจะมีการติวอาจจะมีการสอบบ้างอะไรเงี้ยคือมันจะมีการมิกซ์ที่หลากหลายพอสมควรนะครับแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่หอพักเนี่ยก็จะมีการจัดทริปต่างๆนะฮะไปนอกเมืองไปพวก Harry Potter Studio Tour ไปทำกิจกรรมต่างๆมากมายเพราะฉะนั้นน้องไม่เหงานะครับไม่ต้องกังวลเลยนะครับโอเคและจุดหนึ่งที่สำคัญคือกิจกรรมของที่โรงเรียนที่มีชื่อเสียงนะครับก็คือ horse riding ก็คือการขี่ม้าสำหรับน้องๆคนไหนเนี่ยที่สนใจเรื่องการขี่ม้าเนี่ยโรงเรียนนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่น่าสนใจสำหรับน้องๆเลยทีเดียวนะครับโดยที่นักเรียนของโรงเรียนเนี่ยก็ได้รับเข้าร่วมการแข่งขันแล้วก็ได้รับรางวัลในระดับชาติด้วยเป็น national level นะครับโอเคอันดับต่อไปเนี่ยคุณเดียจะมาพูดถึงทุนนะครับสำหรับนักเรียนไทยผู้ปกครองอาจจะอยากฟังแล้วก็น้องๆจะได้อยากไปตรงที่โรงเรียนนี้นะครับเดี๋ยวยังไงเราลองมาฟังกันดูว่าคุณเดียมีทุนอะไรมาให้นักเรียนไทยกันบ้างนะครับเดีย back to you So as I've said, we're so proud of our school, and one of the things that we want to do is we want to enable as many people to access this excellent service as possible. And of course, one of the ways that we can do that is to offer specific scholarships for Thai students, and we do that. The nature of the scholarship is it's up to 50% reduction on boarding and tuition fees for students wishing to apply for academic, sports, art and music scholarships. And there is a scholarship entry test for this. Supporting documents such as music certificates, commendations and awards are also taken into account as part of the application. And applications are open throughout the year in order to facilitate students coming to take advantage of our outstanding service. Thank you, Diane. Yeah, may I ask Kundao to talk about this? I think it would be better for her to speak it out for Thai students. Absolutely. Thank you. ค่ะก็อย่างที่พูดนะคะเรามีทุนการศึกษาสำหรับน้องนักเรียนจากประเทศไทยนะคะซึ่งทุนการศึกษานี้มีให้สูงสุดถึง 50% นะคะทั้งในส่วนของค่าเล่าเรียนแล้วก็ค่าที่พักนะคะน้องๆสามารถสมัครได้ในส่วนของทุนไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการนะคะถ้าใครมีผลการเรียนดีนะคะหรือว่ามีความสามารถพิเศษอื่นๆอย่างเช่นทางด้านกีฬาดนตรีหรือศิลปะนะคะสามารถส่งตัวพอร์ตโฟลิโอเข้ามาให้ทางโรงเรียนพิจารณาได้นะคะส่วนขั้นตอนในการพิจารณาเนี่ยเราจะมีข้อสอบสำหรับนักเรียนที่สมัครทุนนะคะแล้วก็รวมถึงมีการสัมภาษณ์จากเจ้าหน้าที่ที่อังกฤษนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยโรงเรียนก็จะพิจารณาและส่งผลกลับมาให้น้องๆนะคะว่าได้ทุนเท่าไหร่นะคะถ้าเราทำได้ดีเราอาจจะได้ถึงสูงสุด 50% แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยโรงเรียนพิจารณาตามperformance หรือว่าผลสอบที่น้องได้นะคะอาจจะลดหลั่นกันมาเป็น40 45 30 20 10แล้วแต่นะคะในส่วนของ deadline เนี่ยเราไม่ได้มีปิดรับสมัครนะคะเราสามารถรับใบสมัครทุนได้ตลอดจนถึงSeptember นะคะดังนั้นเนี่ยน้องๆถ้าเตรียมเอกสารพร้อมสามารถยื่นเข้ามาให้ทางโรงเรียนพิจารณาได้เลยค่ะขอบคุณครับพี่ดาวงั้นผมมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับเดี๋ยวถ้าพี่ดาวมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวตอนท้ายเนาะเดี๋ยวผมกลับไปที่คุณเดียนก่อนนะโอเค Diane thank you so much back to you do you have any
extra information? I'm coming to an end of my presentation. You know, it is a lovely, lovely school. You know, we serve girls well from start. There's 2 of our youngest students to finish. Look at that. Lovely, lovely young women. So I hope you've enjoyed my presentation, and obviously I'd be very happy to answer any more questions if you have them. One thing that I would like to ask from you is that because you have been the headmistress for many years and maybe experienced with Thai students, I believe. Do you have any suggestion for Thai students to be successful in the UK boarding school? What is maybe the weakness of Thai students? Maybe they're shy or something, or maybe you can share with us. You absolutely have hit the nail on the head. We absolutely love our Thai students. They are so respectful and quiet and want to work with us. But one of the things that we would say is that one of the ways they need to work with us is they need to talk to us. Because often we have found that they've been worried about something. Maybe it's, you know, they've had difficulty accessing the language in a very specialised subject like biology or something, and they've been worried about it. But instead of coming to us and saying, I'm a bit worried about this, they've kept it to themselves and worried. And when they have eventually, usually it's because we've gone to them and said, are you finding this a bit difficult? And they go, yes, we really are. And we can talk to us. You know, we're very approachable. As I say, as a small school, everybody knows everybody. Nobody is going to judge anybody. So that would be my advice. The minute you come to our school, talk to the boarding staff, talk to your tutor, talk to your subject teachers, and talk to me. I have students in my office where we just have a conversation about things. I've worked with young students for many years. I like young students, it's nice talking to them. So they must never ever feel that they can't come and see anybody in our school. Thank you, Diane. Thank you for your suggestion. ผมถามคุณดิอานนะครับว่าในฐานะที่คุณดิอานเป็น headmistress ของโรงเรียนเนี่ยแล้วก็มีเด็กไทยแล้วก็คุ้นชินกับเด็กไทยพอสมควรเนี่ยคุณดิอานมีอะไรแนะนำไหมนะครับแล้วก็สำหรับเด็กไทยที่จะประสบความสำเร็จในโรงเรียน UK Boarding School นะคุณดิอานได้ให้คำแนะนำอย่างนี้ครับจริงๆแล้วซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผมได้รับข้อมูลมาจากหลายๆโรงเรียนเลยนะครับว่าจริงๆโรงเรียนส่วนใหญ่เนี่ยชอบเด็กไทยที่ว่ามีความ respect ไม่ก้าวร้าวนะครับเนาะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญแล้วก็อยากที่จะ work hard นะครับแต่ว่าเด็กไทยมักจะขี้อายที่จะพูดออกมานะครับมักจะขี้อายที่จะขอนู่นขอนี่ขอนั่นหรือว่าแสดงความกังวลหรือแสดงความต้องการหรืออะไรเงี้ยมักจะไม่พูดออกมานะครับจากประสบการณ์ของผมก็คือมักจะไปพูดกับผู้ปกครองและให้ผู้ปกครองพูดเอเจนต์และเอเจนต์ไปพูดกับโรงเรียนนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดคือเด็กควรจะอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วเนี่ยกล้าพูดกล้าแสดงออกนี่คือสิ่งที่คุณแยนแนะนำนะครับซึ่งเป็นเรื่องจริงๆเลยนะที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับพี่ดาว maybe do you have any other thing to add on or you are good with this do you have any other information No, that is a sort of overview of our school. However, I am very aware that there might be specific questions that girls might have about the uniform, about things that they might want to bring to the boarding environment when they come over to the UK, and we're very happy to address those things. One of the things that we survey our students a lot. We ask them questions. As I said, we include them in our day-to-day management. One of the things we always ask them about is, what do you think of the food? And the one thing they universally say is, oh, it is delicious. So perhaps I'll end on that note. Okay, thank you. ก็สำหรับอาหารที่นี่ก็ถือว่าจริงๆแล้วอาหารเนี่ยมันจะเป็นปัญหาของทุกโรงเรียนนะพี่ดาวเนาะพูดถึงนะแต่ว่าเด็กอาจจะบ่นว่าอาหารซ้ำบ้างอะไรบ้างยังไงบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าเรามาจากประเทศที่แบบอาหารมันเป็นสิ่งสำคัญเนาะแต่ว่าของโรงเรียนของ Adcote เนี่ยก็ที่คุณเดียนบอกคืออาหารโอเคเลยเยี่ยมเลยอะไรอร่อยจากฟีดแบ็กของน้องๆเด็กไทยที่อยู่ที่นู่นนะคะทุกคนคือพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอาหารอร่อยบางคนก็จะแอบน้ำหนักเพิ่มนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็โรงเรียนก็จะพยายามเปลี่ยนแปลงเมนูอาหารนะคะ
ให้กับเด็กๆด้วยรวมถึงเนื่องจากว่าเรามีเด็กต่างชาติมาจากหลากหลายเชื้อชาติเนาะเราก็พยายามจะมีอาหารของเชื้อชาติต่างๆให้เด็กๆได้ลองทานกันด้วยค่ะโอเคครับก็พี่ดาวมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมไหมครับหรือว่าเรียบร้อยแล้วโอเคแล้วโอเคอาจจะขอเพิ่มเติมนิดนึงค่ะเนื่องจากว่าเข้าใจว่าผู้ปกครองบางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่มั่นใจหรือว่ายังไม่แน่ใจว่าถ้าส่งลูกไปเรียนระยะยาวเลยเนี่ยน้องๆจะอยู่ได้ไหมหรือจะโอเคไหมกับโรงเรียนอะไรเงี้ยค่ะทาง Adcote School เองเนี่ยเรามีในส่วนของ short term โปรแกรมนะคะหรือว่าเรียกเป็น taster โปรแกรมก็ได้ค่ะเป็นโปรแกรมระยะสั้นอาจจะ3 สัปดาห์ 1 เดือนหรือครึ่งเทอม1 เทอมเพื่อให้น้องๆเนี่ยได้ไปทดลองเรียนก่อนนะคะที่โรงเรียนแล้วก็เข้าคลาสเรียนกับเพื่อนๆตามปกติเลยค่ะได้เรียนทั้งวิชาการได้ทำทั้งกิจกรรมได้เจอเพื่อนๆในหอพักเพื่อเป็นการทดลองเพื่อก่อนที่จะตัดสินใจไปเรียนระยะยาวอันนี้อาจจะเพิ่มเติมในส่วนนี้ค่ะถ้าเผื่อสนใจครับผมSo then Dao is talking about the tester program just in case that the parents or students would like to try for short term so that to gain the confidence before sending the kids to go for long term. It's a very successful program. Yes, it's always a good idea. Yeah. All right. So I think it's time. We are perfect. 60 minutes. So I would like to thank you for your kind support to be our guest speaker today. And also the 𝐂𝐝𝐸 support to take care of Thai students in general as well. Lovely. It's been a pleasure. Thank you very much. Thank you. Yeah, take care. พี่ดาวสวัสดีครับขอบคุณครับสำหรับครั้งต่อไปนะครับในวันอังคารที่ 22 นะครับเวลา 5:30 น.นะครับเราจะมาพบกับโรงเรียน Adcote School College นะครับก็จะเป็นโรงเรียนมัธยมที่เป็น international school นะครับก็จะมาฟังกันว่าโรงเรียน international school หรือ boarding traditional boarding school นะที่เหมาะกับเรานะครับแล้วก็มีหลักสูตรอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับโรงเรียนนี้ตั้งอยู่ที่เมืองออกซฟอร์ดครับสำหรับเด็กๆคนไหนที่มีความฝันที่อยากเข้าไปเรียนในเมืองออกซฟอร์ดเมืองแห่งมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับยังไงคราวหน้าในวันอังคารนะครับที่ 22 เรามาติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ